Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Yang berpangkat menjadi orang yang biasa, yang kaya menjadi susah dan miskin, yang berilmu menjadi jahil atau gilaan, yang turunan mulia menjadi putus keturunannya. Contoh putus keturunan seperti Kanaan dengan ayah kandungnya Nabi Nuh. Gara-gara si Kanaan ini dita'alluqi oleh kudrat iradat Allah, gawiannya jahat, kada menurut abahnya, maka diputus oleh Allah Ta'ala hubungan antara ayah dengan anaknya. Inilah ayat dalil bahwasanya nasab itu menjadi putus disebabkan gawian bersalah-salahan. Sama misalnya dengan warisan. Ada orang-orang nang ahli waris itu namanya didinding karena kada pakoleh lalu. Paham? Ada nang dindingnya hanya mengurangi pendapatan. Kembali kepada hijab nang hirman, artinya nang kada dapat lalu, yaitu seperti berlainan agama. Kalau abahnya Islam, anaknya kafir, mati abahnya nang kaya, anaknya nang kafir kada mawaris. Nah, di sinilah apabila nang anak itu kahada takwa, maka inya kada mawaris hasil ketakwaan abahnya. Diulangi, apabila anak seseorang yang takwa tidak berlaku takwa, si anak itu tidak mawaris ia akan hasil takwa abahnya. Kalau abahnya nang takwa itu urusan keduniaan kada mencari, datangan aja, si anak nang kada takwa ini walau bacari bausaha tetap susah hidupnya. Karena ia sudah menyalahi akan pekerjaan abahnya. Abahnya takwa, inya kada. Paham kah? Jadi putuslah hubungan anak dengan abah gara-gara si anak ini amalnya kada bagus. Adapun abahnya amalnya bagus. Oleh sebab itu, ada seseorang datu takwa kepada Allah, nyaman hidupnya. Anak si datu, napa tak, kai lah. Kai. Anaknya si datu sekalinya susah hidupnya. Karena si kai ini kahada takwa. Nah, abah anak oleh si kai sama nasibnya dengan si kai, kada takwa jua, susah jua. Nah, buyutnya kenapa jadi sugih? Karena si buyut menuruti datu di pintangan takwa. Jadi diluncatinya abahnya lawan kainya susah. Nah, si buyut nini nang sugih. Karena si buyut tahu riwayat datuku takwa. Lalu inya berusaha dengan ilmu dan amal takwa, maka dapatnya warisan datunya tadi. Abahnya kada, kainya kada. Inna sirral aba'i la syakka yu'tahul banun bil jiddi fis salihati. Bahwasanya hasil daripada nini moyang dahulu turun kepada keturunan nang di bawah, asal nang di bawah ini bersungguh-sungguh takwa. Jadi itu aja dah. Apabila takwa mawaris, munnya kada takwa habis. Jangan mawaris. Nasabnya aja sudah Tuhan nang mamutus. Parasa inya aja nasab itu bahubung, unda bin anu, bin anu, bin anu. Padahal ujar Tuhan, "Innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih." Orang nang amalnya kada baik itu jangan bapadah keturunan nang saleh. Itu putus ayatnya, "Innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih." Pahamlah? Coba, wa kana abuhuma saliha ay jadduhuma sabi' min jihatil um. Saliha. Dan adalah datunya nang katujuh sana itu salih dari jihat uma. Maka dibari Allah Ta'ala kakayaan. Kakayaan ini turun kepada nang pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, kada mawaris. Tuhan kada mambukaakan harta nang tersembunyi di dalam rumah itu. Karena dari satu sampai enam turunannya ini kada takwa. Adapun turunan nang katujuh, di sini nang takwa, inya tahu manakib daripada datu nang katujuh itu, diturutinya manakib itu, maka inya nang mawarisnya. Badua dangsanak. Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinah wa kana tahtahu kanzun lahuma. Bukan li abihima, li jaddihima, bukan, lahuma. Wa kana abuhuma ay jadduhuma sabi' min jihatil um saliha. Jadi bisa maluncat kalah. Jadi balum ada pang anaknya lagi jar nang alim nih. Kalu ai kena cucu. Cucunya bungul barataan kalu buyut. Buyutnya bungul kalu intah. Intahnya bungul kalu cicit. Cicitnya bungul kalu cuit. Cuitnya bungul kalu gamit. Gamitnya bungul jua kalu anak si gamit. Matinya manakib dan wasiat daripada guru-guru itu semuanya kepada muridnya sebagaimana Allah berwasiat kepada semua hambanya. Walaqad wassayna alladzina utul kitab min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Semua guru-guru itu mewasiati murid-muridnya takwa kepada Allah. Sebab itu jima'ul khair kullih fid darain. Peti yang mengumpul semua kebahagiaan dunia akhirat adalah takwa. Pertama, menjauhi syirik. Dua syiriknya, zahir dan batin. Yang kedua, maninggalakan nang dilarang, zahir batin, serta mangarja nang disuruh, zahir batin. Yang ketiga, paling puncak, maninggalakan sesuatu yang membembangkan seseorang daripada maingat Allah. Maka tingkatan takwa nang tiga ini harus bertertib. Dari pertama tadi naik kepada kedua, naik kepada nang ketiga, kada bisa terluncat. Maingatakan Tuhan terus, tapi masih haja mangarja nang dilarang, masih haja tatinggal nang disuruh, masih haja lagi ria, kada ikhlas. Itu namanya hanya hayalan balaka. Takwa itu takwa hayalan. Nang sebenarnya takwa itu bersusun. Pertama, menjauhkan diri dari dua macam syirik, khafi dan jali. Naik kepada derajat yang kedua, maninggalakan nang dilarang zahir batin, serta mangarja nang disuruh zahir batin. Naik kepada derajat yang puncak, yaitu meninggalakan sesuatu yang membimbangkan daripada mengingat Allah. Ada kalu urang nang kaya itu dah. Nang datunya bahari jar godang duit. Anak sidin samunyaannya bah mawaris habis. Kadada nang sugihnya, padahal abahnya bilang samartapuraan ampun tanah sidin. Sakali imbah mati sidin, tajual barataan tanahnya tu. Susah. Cucunya labih susah lagi, buyutnya susah lagi, intah lalu sugih pulang banyak bisi intan. Sakarna si intah ni mandangar riwayat datunya bahari, parak banar lawan Guru Kasyful Anwar, mangaji lawan Guru Kasyful Anwar, minta amalan lawan Guru Kasyful Anwar, maasi manurut lawan fatwa Guru Kasyful Anwar, lalu inya mancari guru supaya takwa jua. Dapatnya gurunya, diamalakannya ilmu takwa tadi, maka seakan-akan inya tu khalifah bagi datu nang panyugihnya bahari itu. Dasar turunan urang sugih jar. Ada aja nang manyambung pulang. Itu kisah sugih dah. Nang dahulu tadi kisah alim. Riwayat datu kita Kalampayan, alim beliau ini. Jadi setiap anak cucunya nang bujur-bujur tahu riwayat datunya alim, insya Allah inya mengorbankan harta dan jiwa dan tanaganya untuk mencapai ilmu, karena inya turunan orang alim. Jangan sampai turunan Kalampayan bungul alias jahil karena putus hubungan inya dengan datunya. Datunya alim, inya kada. Jangan mangaku turunan Kalampayan, bari supan aja. Innahu amalun ghairu salih, innahu laisa min ahli. Kemudian Datu Kalampayan itu alim lagi zahid. Pertama, arti zuhud menurut imam daripada tasawuf Junaidul Baghdadi, tidak merasa mempunyai milik. Semua dunia yang ada di tangannya dianggapnya adalah milik Allah. Itu pertama dulu, zuhud. Yang kedua, kada mencari nang kadada dan membagi-bagi nang ada. Kada mencari nang kadada karena siqah, tawakal kepada Allah. Membagi nang ada karena percaya atas balasan Allah. Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh wa huwa khairur raziqin. Dan percaya lagi bahwasanya di dalam membagi-bagi nang ada, di situ tambahan nang berganda-ganda. Wa yurbis sadaqah. Jadi menjadilah ia cucu nang bujur-bujur dari Kalampayan. Pertama, alim, jami' baina syariah wa tariqah wal haqiqah. Nang kadua, amil, zahid. Satiap tahun kita mendengar manakib Datu Kalampayan, khusus untuk cucu-cucunya, jangan supan, malu. Kalau datuku alim, kanapa aku jahil? Datuku pamurah, kanapa aku toma? Datu pamurah, aku toma. Bacampur lawan bahil. Ujar Quran, nang tahu di Quran paham nyawa bukan turunan Kalampayan. Maanggap banar aja turunan, padahal laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Fala tas'alni ma laisa laka bihi ilmun, inni a'idzuka an takuna minal jahilin. Imam Ghazali menyatakan, takwa itu fardu ain. Artinya Allah mawajibakan satiap manusia supaya samunyaan takwa. Kalu urang takwa syirik, kadada syirik zahir dan kadada syirik nang batin, sudah bahagia hidupnya. Ditambah lagi, ada saikung sasudah manjauhi syirik nang dua, inya manjauhi nang dilarang Allah, zahir dan batin, sarta mangarjakan suruh Allah zahir dan batin, maka kasugihannya labih daripada nang takwa partama tadi. Ada lagi nang saikungnya, salain daripada syirik dijauhi kadua macamnya, segala parintah Allah dikarjakan larangan dijauhi, nang mahilangakan ingatannya lawan Allah dijauhinya, maka kasugihannya labih lagi. Nang kadada masakali takwa, gawiannya mahirii. Mahirii, urang takwa hidupnya lapang. Si inya ini hidupnya susah, mahirii lawan nang takwa. Kanapa jadi hiri? Karna inya bungul. Kada tahu bahwasanya jalannya untuk bahagia adalah takwa, dan nang mambari takwa itu Allah, mambari hasil takwa pun Allah. Maka urang nang mahiri, urang nang nyaman hidupnya, maka urang nitu sama lawan mamusuhi Allah. Seakan-akan inya berkata, "Ya Allah, kanapa pian kada mambari ulun takwa? Kanapa pian manyusahakan ulun hidup?" Sedangkan urang nitu pian naikakan daunnya. Istilah ini naik daun. Mahirii lawan urang nang nyaman hidupnya. Satiap urang nang hiri itu, walau inya baamal jua, maka amalnya itu kadada apa-apanya. Innal hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Sifat hiri dengki di hati mahabisakan sagala kabaikan. Bandingan sama lawan api mamakan akan kayu karing, habis lalu. Sedikit banyak sama seluruh amal kabaikannya habis dimakan sifat pahirian tadi. Arti hiri itu kada nyaman hati mandangar atau malihat, manyaksikan urang nang dapat kasanangan. Kalau urang dapat kasanangan, kanyamanan, saurang kada, lalu rasa dikurukut bidawang 40. Ya ka guru, malihat guru nang lain, muridnya banyak. Saurang murid sadikit, malahan murid saurang mangaji ka situ pulang, habis lalu. Timbul hiri murid nang kahabisan, napa, guru nang kahabisan murid dihiri. Rasa dikurukut bidawang 40. Bilang, "Bagus sekali murid unda ini," jar. Sudah sedikit-sedikit ka situ pulang baalih mangaji. Padahal semuanya itu bagian dari Allah. Artinya barian dari Allah dan bagian dari Rasulullah. Allah nang mambagi, mambari, Rasulullah nang mambagiakan. Innama ana qasim, wallahu yu'ti. Unda tukang bagi, Allah nang mambari. Allah menyerahkan kepada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad mambagi-bagi. Jadi urang nang hiri tadi mamusuhi Allah dan mamusuhi Rasulullah. Mamadai, lamun urang nang hiri itu tadi kada bisi pahala lagi, habis amal ibadatnya, pahalanya habis. Oleh sebab itu, lamun kita kada tahan balalihat urang nang nyaman, jangan balalihat. Pabila malihat urang nang nyaman, lalu rasa dikurukut bidawang, kada usah balalihat, baik picak. Lamun kita mandangar urang nang dapat kanyamanan, lalu hati rasa dikurukut bidawang, labih baik tuli. Tapi kada, dara, katuju banar naik ka rumah urang, masuk ka kamar-kamar urang, nang kaya apa isi kamar urang, napang bunyi habar nah, ini baalih isi kamar. Si hiri ini, sakali naik ka kamar sini, bagus banar, naik ka sini labih bagus lagi. Sakali bulik taungut. Nang pahirian baelang. Lo timbulnya kalau sidin jadi batatukar tu kalau sidin dapat lotre. Bisa aja menyangka-nyangka nang jahat lawan orang. Muntung lo kada bagus aja orang pahiriannya nih. Saurang handak jua tapi kada kawa. Napa salahnya? Takwa dijauhi. Ria masih ada, ujub masih ada, takabur masih ada, dendam masih ada, panyarikan masih ada, bahil engken masih ada, minta puji masih ada, manyesuaiakan jalan orang masih ada, macam-macam. Balum bersih daripada syirik nang di dalam hati. Ada orang sudah bersih daripada itu, tingkatan takwa pertama sudah. Nah, orang nang dilarang Tuhan dijauhinya, nang disuruh digawinya. Saurang nang disuruh digawi, nang dilarang digawi jua. Ngarannya pemborong. Baborongan, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Untung, asallah an yatuba alaihim. Bah, sidin nitu ja napa ja nang dijapai jadi duit. Saurang pang napa ja nang dijapai jadi utang. Beda banar. Lalu rasa dikurukut bidawang 40, maka nang pahirian ini biasanya begerup. Banyak, banyak banar. Nah, itu. Macam apa sifat urang nang pahirian? Taubat dari Allah. Kepada Allah dari hirinya. Ingatakan bahaya hiri. Hiri itu kada marobah akan nikmat Tuhan nang ada lawan seseorang. Kalu pang limbah kita hirii urang nang sugih, nang sugih nitu lalu jadi susah, duit sidin bulik ka kita, kada kawa. Nah, itu. Sabab si hiri itu makhluk. Makhluk itu walau bisi iradat jua, walau bisi kudrat jua, tapi kada taksir. Nah, ini bakas masuknya. Kada memberi bekas. Urang mehiri, lalu manyangka amun kita hirii berataan jar hartanya itu habis tebulik kaya kita. Baarti kudrat iradat nang kaya inya memberi bekas, sedangkan kudrat iradat inya itu bukan taksir. Nang lawan Tuhan nang memberi bakas. Ujar Tuhan, nyawa nang hiri nitu unda habisakan pahala nang itu nang jadi. Jadi duit kada dapat, pahala habis. Ini kisah taksirnya di sini. Karena biasa urang bapangkat banyak nang hiri. Bah diangkat jadi bupati, nang bakas nang bacalon jua tapi luput, maka sudah babagi-bagi solok sogok. Cuma tabanyak urang. Ada nang pere kada basasogokan, nitu nang diangkat oleh Allah Ta'ala. Lalu hiri. Mustinya dibari guru amalan lah jadi tambus ja. Mun nitu guru nitu nya kada adil ngarannya lawan makhluk. Aturannya samunyaan nang calon tu dibari amalan. Ini sikung aja dibari, lo inya nang jadi bupati, nang lainnya kada dibari, iya nang jadi luput, guru pulang disalahakan. Guru dibawa ke politik. Pabila gurunya mau umpat ka politik atawa dibuat ka politik, maka guru itu guru naraka. Watlu alaihim naba'alladzi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu syaitan fakana minal ghawin. Itu dalilnya. Guru neraka pabila bapolitik atau mau dibuat ke politik. Murid nang di sini kan, artinya murid kakawalan nang di sini kah? Pabila umpat bapolitik atau dibawa urang namanya ka politik, namanya aja dibawa, manyalahi ijma nang di Situbondo, tu tandanya sudah guru neraka. Watlu alaihim, tandanya murid Bal'am bin Ba'ura. Terus menerus, lanjut belanjut, sambung bersambung, muridnya Bal'am. Urang sugih biasa dihiri urang jua. Entah. Nang mahiri itu mamusuhi Allah dan Rasul. Karena Allah nang mambari urang tu sugih, Nabi Muhammad tukang bagiakan aja. Ngaran suruh, innama ana qasim. Napa dihirii? Urang nang bakaramat pang, itu sudah Tuhan jua manantuakan, kanapa nang bakarni mahirii? Napa jar inya bakaramat, unda jar gatal burit, sakali dijapih ulat halus-halus. Padahal makan iwak kada jua lamun banyak, urang bahari minta kalo jar, ih, jangan umpal makan iwak, kena bakarni. Nang biasanya hiri ini tardiri lawan urang nang sama gawian. Contoh, guru biasanya nang mahirii guru jua. Bilal nang mahirii bilal jua. Imam nang mahirii imam jua. Urang bajual intan nang biasa mahirii urang bajual berlian jua. Tukang jahit, tukang jahit jua. Mandulang, urang mandulang jua. Nang sikung hanyar datang, mamicik sudah enam kerat. Inya 6 bulan bagawi, micik kapala lintuhut. Bah, macam apa hirinya? Luang urang nang paoleh dibaherainya. Urang bajual nasi, nang biasa nang mahirii sama bajual nasi jua. Nang bajual limau asli, jeruknya jeruk Sungai Madang. Nang kada Sungai Madang, bapadah Sungai Madang jua, padahal masam. Bahiri tu pang. Nang dielangi urang di rumah, sama-sama dia dielangi urang bahahirian jua. Napa jar nang rajin baelang ka rumah unda ka situ terus? Unda kada dielanginya lagi. Iya, saudara. Lalu bakiauan. Nyawa ka rumah unda sarumahan minta elangi, gila elang. Lalu manyambati aja, jangan baelang ka situ nyawa, inya fasik, inya itu, inya itu. Nah, urang hiri. Oleh sebab itu kita ni memohon kepada Allah, semoga kita terus-terusan mendapat madad atawa pimpinan dari guru kita. Pimpinan dari guru kita itu turun dari guru sidin. Dari guru sidin ke guru sidin di atas lagi sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Turun madad dari Allah kepada Rasulullah, kepada sahabat, kepada tabi'in, tabi'it tabi'in sampai ke guru kita. Nah, itu mudahan madad ini jangan putus. Adapun madadnya guru itu di dalam adab. Apabila kita beradab dengan guru kita, niscaya madad guru itu datang kepada kita. Apabila kita sudah kada beradab lagi lawan perguruan, maka putuslah madad tadi. Contoh nang ringkas saja, saudara. Kalla innal insana layatgha an ra'ahustaghna. Manusia itu adalah sombong tatkala inya sugih. Jadi kalau murid itu sugih, dijaga jangan sampai maatur paguruan. Gara-gara sugih, guru diaturnya. Itu sombong. Nang kadua, pangkat. Gara-gara bapangkat si murid, gurunya nang asal malajari inya diaturnya karena bapangkat tadi pang. Gara-gara alim ilmu keduniaan, fak umum, gurunya kada, maka dengan fak umum itu inya maatur gurunya. Gara-gara gurunya itu urang nang katurunan kada baik, tapi gurunya inya turunan nang baik, maka gurunya disuruhnya mencium tangan inya. Guru jadi buruh, inya jadi bos. Apa makna bos? Bosan. Bosan. Babagi sebungkus sorang lah, oh. Mun kada mayu sebungkus badua. Mudahan Rasulullah imung. Sebab sunnah sidin it'amut ta'am, memberi makanan itu sunnah Nabi. Mudah-mudahan Nabi gembira. Aja sambil babagi sambil. Nya nang mamingkuti tangan, nang mandangar talinga. Jadi hari ini kita membicarakan kebersihan hati daripada hiri dengki, melihat urang bapangkat lalu didemonya supaya urang tu lengser. Sampai Guru Sekumpul dijadikan imam untuk melengser. Padahal Guru Sekumpul netral. Guru Sekumpul netral. Siapa nang bujur-bujur muridnya netral. Apabila kada netral, bukan murid Guru Sekumpul. Titik aja. Innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Terserah. Jadi ta'alluq iradat dan kudrat, jadilah nang mungkin itu berubah atau tetap, berubah atau tetap. Nang maujud berubah kepada ma'dum atau tetap maujud, nang ma'dum tetap maujud atau berubah kepada maujud. Paham kah? Nah, itu tadi. Kembali kepada nang penting lawan kita ini. Ayat Quran babunyi, يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك لمن عزم الأمور. Hai anakku Muhammad, ujar Luqmanul Hakim di dalam surah Luqman. Tuhan mengesahakan, aqimis shalah, sempurnakan sembahyang. Wa'mur bil ma'ruf, padahakan nang disuruh Allah. Wanha 'anil munkar, tangati gawian nang dilarang Allah. Walaupun nang manggawi nang dilarang Allah urang bapangkat tinggi, jangan takutan lawan pangkatnya. Bapangkat kaya apa aja, pabilanya salah, kita padahakan, "Pak, pian salah ai." Wasbir ala ma asabak. Sabarlah atas musibah. Nah, itu. Sabar itu kan kembalinya kepada Allah. Musibah dari Allah. Jadi musibah itu bukan dari makhluk. Nah, di sini kita ambil penjelasan. Setiap orang-orang yang melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, didatangkan Allah musibah kepadanya. Antara lain ancaman-ancaman dari orang yang kena dengan itu mungkar. Setiap orang yang mengerja mungkar, tatkala yang mencegah itu melaksanakan, maka siang yang bekerna bersangkutan marah kepada yang menagur tadi. Maka di sinilah wasbir ala ma asabak. Musibah dari Allah, bukan dari orang itu. Memang kalau urang-urang nang kada sumbahyang kita padahakan siksanya, sarik inya lawan kita. Amun inya sarik, bermaksud untuk berbuat jahat kepada kita, handak manampeleng, handak mamukuli, handak membunuh lawan si kita. Nah, di sinilah kita mendudukakan makrifat. Allah Ta'ala itu kahandaknya itu lulus. Adapun urang nang manyariki kita gara-gara kita managur inya, kahandak inya manyakiti kita itu kada mambari bakas. Inilah ilmu pahlawan nang ahli sunnah wal jamaah. Mayakinakan bahwa kahandak makhluk ini kada mambari bakas. Itu ilmu pahlawan nang bujur-bujur ahli sunnah wal jamaah. Kada sampai segala macam kajahatan makhluk kepada kita. Asal kita yakin bahwa kahandak makhluk tidak ada ta'alluq ta'sir. Lalu kudratnya nang makhluk ini pun kada badaya jua. Paham kah? Nah, di sinilah tegak kita melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Kada mangurangi rezeki kita dan kada membahayakan diri kita dan kada manyisapakan kita mati. Paham kah? Itu. Contoh nang kedua, begitu penyakit kita menurut dokter tambah parah. Sel-sel ginjal kita sudah tidak berfungsi lagi. Dengan buktinya kamih kada keluar lagi, lalu muha bangkak, batis ada kelihatan bangkak dan dipicik belobak. Tangan pun mintu jua. Dan ditambah lagi dengan sering manggah atau sesak napas, yaitu menunjukakan bahwasanya itu jantungnya sudah bengkak. Naik ke jantung bangkak pulang, basadikit-dikit bagarak manggah, muha pinanya lamak padahal bangkak, batis bangkak, udah batang paha bangkak, parut gonol bangkak jua. Tekanan darah menuju kepada naik terus, kada mau lagi dimakani penurun darah turun, karena memang ginjal sudah kada berfungsi. Nah, itu. Ditambah lagi liver. Sel-sel liver sudah mati jua karena ada penyakit kista jua di liver seperti di ginjal tadi. Pahamlah? Lalu buktinya nafsu makan sangat sedikit. Tapi mau makan. Minum pang memang hobi. Karena orang yang kena penyakit ginjal dan orang yang kena penyakit liver itu pasti haus. Haus banar. Sedangkan kada boleh banyak minum. Sedangkan hobinya minum, sebab haus. Amun kada minum haus, timbullah sarut. Suara itu serak karena kurang minum. Memang kalau banyak minum, timbul bangkak kena karena cairan kada mau keluar jadi kamih. Setiap urang nang penyakit ginjal kada mau bepaluhan. Nih, kamih kada keluar, paluh kada keluar, tatuyuk banyu. Naik banyunya ke atas, menutupi jantung, lalu sasak bahinak sampai ke paru-paru. Tapi kada semua jua urang nang lamak itulah, lamak nang bujur-bujur pisitnya, nang lamak nang pisit itu nang bagus. Lamun lamaknya kodor-kodor, nah itu ngarannya menunjukakan penyakit. Penyakit. Sama urang penyakit paru-paru kan itu jua. Lamun penyakit paru-paru tuh hobinya kupi lawan rokok. Dalas kada dimakani nasinya, makan rokok lawan apa? Lawan si kupi. Nya pas banar cocok lawan inya, kupi lawan rokok tuh cocok. Padahal penyakit paru-paru. Itu ciri-ciri khasnya orang penyakit paru-paru. Adapun penyakit hiri, nah itu nang cocok lawan inya itu anu sakit hati. Nang cocok sakit hati. Melihat urang bapakoleh intan, sakit hatinya. Melihat urang pulang dulang amas pakoleh, maginnya basakit hati. Melihat urang kawin, maginnya sakit hati. Melihat orang pulang napa bapangkat tinggi, sakit pulang hatinya. Tandanya setiap orang nang dapat nikmat menambah penyakit hatinya, menambah sakit hatinya, dadanya sakit. Karena orang pahirian tu katuju banar napa sakit hati. Apang katuju balalihat, maka katuju balalihat orang nang pahirian ni katuju balalihat. Lawan katuju badangar, matinya inya menyuruh kawannya, coba pang nang baelang ka Garutung, siapa orangnya? Nang baelang ka rumah guru siapa? Napa urusannya? Nya handak tahu, handak tahu persis. Urang datang ke rumah guru jar bawakan duit, cek. Berapa tadi? 8 juta. Uma aja. Ham, kalau seorang jua nang jadi sakit hati, seorang jua katuju itih meitihi. Aduh, satubdi lakal ayyam ma kunta jahila wa ya'tika bil akhbar man lam tuzawwidi. Satubdi lakal ayyam ma kunta jahila. Kena akan si waktu ini mahambarakan lawan ikam nang ikam kada tahu. Nang kita tadi rumah aja, waktu nang mahambarakan. Padahal kita kada tahu waktu nang mahambarakan. Di apa jalannya? Wa ya'tika bil akhbar, dan menyampaikan berita-berita kepada engkau, macam-macam berita, man lam tuzawwidi, urang nang kada diongkosi, wartawan kada bagaji. Ini nang membawa habar lawan kita. Wahini iya lah zamannya. Napa aja gawian urang lawan guru, napa aja gawian guru itu diitihinya. Tangah malam dini hari, urang nang baurusan guru katahuannya terus. Inya banyak bisi mata. Nah, mata-mata nang seperti itu, Quran menangati wala tajassasu. Kada boleh kita itu handak maitih-itihi gawian urang. Itu haram hukumnya. Nah, itu. Dan apabila Anda dapat ilmu kasyaf hissi, ketahuilah, apabila yang Anda lihat dengan kasyaf hissi itu nang baik, syukurlah kepada Allah. Apabila dengan kasyaf Anda melihat nang jahat, maka taubatlah kepada Allah. Itu menunjukkan hati Anda masih kotor. Rasulullah bersabda, "Al-mu'min mir'atul lil mu'min." Urang baiman dengan nang baiman nang lain seperti cermin. Setiap apa nang nampak di cermin itu, maka menunjukkan keadaan muka kita. Kalau kita lihat di depan, yaitu cermin hirang, berarti bukan cermin nang hirang, muha kita nang hirang. Apabila muha kita putih, nang kita lihat pun putih jua. Jadi jangan bangga urang nang kasyaf hissi melihat keburukan urang, bangga seakan-akan urang nang buruk, padahal sorong nang buruk. Itu banyak di situ tematinya kalau kada dapat syekh murabbi mursyid, gurunya hantu. Nah, itu matinya kasyaf hissi itu berbahaya. Ada kasyaf maknawi nang bahagia. Kasyaf maknawi itu melihat keelokan Allah sahaja. Kalau melihat keelokan, kada ada lagi nang kada baik terlihat, nang elok semuanya. Jadi, udah cukup rasanya kepada kita nang menjalankan nahi mungkar amar ma'ruf, sudah yakin bahwa makhluk-makhluk nang bersifat jahat kada sampai kejahatannya lawan kita karena kehendak dan kekuasaan nang ada lawan inya itu kada ta'sir. Sama, Tuhan mendengar. Basar, Tuhan melihat. Nang dilihat, nang didangar Allah Ta'ala, segala nang maujud. Ulang nih. Jadi nang ma'dum kadada. Nang kadada tuh kada didangari Tuhan dan kada dilihat Tuhan. Nang dilihat didangar Tuhan nang ada aja. Lalu nang ada itu terbagi dua, ada nang qadim git sidin, ada nang baharu git kita. Kedua-duanya ini didangar dan dilihat oleh Allah Ta'ala. Nang baharu dilihat Allah dan didangarnya, nang qadim pun dilihat dan didangarnya. Itulah ngarannya ta'alluq sama dan basar kepada maujud nang qadim dan nang baharu. Pahamkah? Nah, itu. Lalu ta'alluqnya ini ngarannya apa? Ta'alluq inkisyaf. Bahasa kitanya jelas. Pahamkah? Jadi kadada sesuatu, baik qadim maupun hadis, nang kada jelas lawan Allah Ta'ala. Semua jelas. Karena sama dan basarnya menta'alluqi kepada dua maujud itu. Jelas. Kadada urusan jauh parak, halus ganal, di luar di dalam, kada. Sama barataan. Nang halus, nang ganal, jauh parak, di dalam di luar. Lawan Tuhan itu didangarinya, asal ada aja benda itu. Di utak kita ada berpikir anu, di hati kita ada gerak anu. Samunyaan didangar dan dilihat Allah Ta'ala. Anggota luar pang dilihat Allah. Mana dua jelas, nang di luar lawan nang di utak lawan di hati sama, kadada perbedaan. Karena ta'alluqnya kedua-duanya inkisyaf. Nah, itu. Kalau kudrat tadi janganlah kita bersombong-sombong. Kalau iradat itu hendaklah kita syukur dan sabar. Kalau sama dan basar, maka janganlah kita mengerjakan nang dilarang Allah dan meninggalkan nang disuruhnya. Malu kelihatan dan kedengaran Allah. Terutama perkataan. Jadi bapander kedengaran Tuhan dan kelihatan sidin. Kalau pang pander itu nalah didangar aja, kada dilihat. Pander itu ada kada? Setiap ada didangar dan dilihatnya. Han, balain kalau tah. Balain kalau. Ha? Nah, itu. Setiap benda dilihat dan didangar Tuhan. Bukan suara aja nang didangar Tuhan, benda didangar Tuhan. Suara apa? Bukan hanya didangar Tuhan, dilihat Tuhan pulang suara itu. Nah, itu. Jadi kada kawa handak basasambunyi, kada kawa handak basambunyi, aku mandangar, aku melihat, aku mendengar, aku melihat. Jauh parak, aku mendengar aja. Aku melihat aja. Hati-hati. Nang kita tasumbahyang karena mintuha, aku mendengar ya hati ikam nang kaya itu. Aku melihat hati ikam nang karena mintuha kaya itu. Nang maayun lagu tah subuh hari Sabtu karena nang bebinian bujang-bujangan gadis banyak di situ imam subuh tuh. Buh, mengatur lagu tuh lagi. Aku mendengar ya hati ikam kaya itu. Aku melihat ya, kada wani lagi. Nang kupiah mereng karena hendak lewat di gadis, aku mendengar ya. Aku melihat ya, sat mereng kupiah nitu maujud. Dua ni. Nang handak menyuntan, nyuntan Honda, nyuntan handphone. Ha, aku mendengar ya. Aku melihat ya. Kada wani lagi malapas ka Honda orang. Malapas ka handphone orang. Nang maambil gaji sebulan sekian, dibawanya balayar, gajinya diambil, padahal kada bagawi di kantor hari itu. Nah, aku mendengar ya, aku melihat ya, nang nyawa tah kada bagawi, culas, itu ngarannya korupsi waktu. Kan bagus jadinya bupati ya. Kada ada lagi korupsi waktu itu, kada ada. Pabila inya balayar ke Jakarta misalnya seminggu, nang seminggu tu inya kada maambil gaji, potong saparawan. Lalu ke Jakarta memakai duit napa? Kas negara dibawanya ke Jakarta situ. Aku mendengar ya, aku melihat ya, nang ikam tu memakai duit rakyat. Kada wani lagi duit kantong nang keluar kada duit saku. Bagus jadinya lalu, kada wani banar, kada wani banar tu mah. Matinya ilmu tauhid ma'rifat mawarisi takwa. Takwa itu takutan lawan mintuha, mintuha lain. Lain. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Kan bagusnya nyamannya dada lamun nang bini telah nang kaya ini nah ilmunya, nang laki mintu jua saiya sakata, nyaman banar hidup. Tapi lamun nang bininya alim, nang lakinya napa tuh, lalawanannya pintar, lawanannya tolol. Nang bini alim, nang laki tolol. Aruah-ruah bakalahi aja. Bakalahi aja di rumah tuh kada pernah aman sekali. Sebab kada sapupu. Matinya anak urang alim kawin lawan anak urang alim jua. Jadi si abahnya sama papadah. Nang ini alim ni alim mamadahi anaknya kaini ni sama. Coba lamun urang alim kawin lawan urang bungul, urang-urang dagang, nini manasihati duit, nang ini manasihati ilmu, kada akuran. Ujar nang alim dibagi-bagi duit, ujar nang sugih disimpani. Lalu anaknya lamunnya pakoleh kena ngarannya itik kisar. Limbah nu apik, limbah nu pamurah. Sabab wayahnya apik menurut umanya, wayah pamurah menurut abahnya. Pak mati rasan apik. Nah, mati sahid kah, mati sakit kah? Nah, iya, masalah sapupu wahini dijauhakan banar wahini lah kita. Kalau urang sugih kawin lawan anak urang sugih jua cocok. Sab nasihatnya sama, apik-apik lah. Nah. Urang Arab kawin lawan Arab jua. Ada kisah urang Arab kawin lawan Madura bahari pang. Kada cocok nah dah. Aduh, ujar urang Madura kasakitan. Kalau bahasa Arab, aduh tu cambah lagi. Nah, inilah tapaut. Tapaut kan kita. Inya kada sapupu. Aduh tu kalau bahasa Arab tambah lagi. Kalau bahasa kita kan aduh tu kasakitan, stop. Nah, itu inya kada sapupu. Wahini pinanya kanapa kah mereng lawan nang baik rupa aja lah. Nggak memilih nang baik rupa, biar kada sapupu. Maka nangnya tapaut aja, munnya tapaut tu hati kada ada nyamannya. Nyaman lah hati tapaut? Kada nyaman ikam. Bilang marantan aja, utak tu marantan aja. Aku mendengar, aku melihat. Nah, di sini. Jadi ujarnya kisah di dalam kitab tu ada guru banyak bisi murid, murid nang paling anum disayangi sidin labih daripada murid nang lain. Ujar murid nang lain, ada apa? Jadi guru sayang lawan nang seikung nitu ada apa? Coba carii on. Tumatan bahari jua. Pabila kira guru tasayang lawan seseorang, ada napa jar? Hajin urang itu rajin maanjuri duit kan guru. Macam-macam ja lo. Nang anu padahal posisi sama nih tiap bos. Artinya murid, murid itu kan bos, guru itu napa? Buruh. Coba munnya guru mamarayakan, oh, jadi parai. Mun sudah inya kada mangaji beberapa minggu, sana aja guru. Bos, dak datang-datang kada-kada. Nasib hidup jadi bos, jadi urang bawahan kada sambal. Guru ini gurunya guru nang parak lawan Tuhan. Apabila urang parak lawan Tuhan itu dalam Quran disebutakan, "Wala yuzhiru ala ghaibihi ahada." Tuhan kada manampaiakan nang tasambunyi lawan siapa apa. Illa manirtada, man manirtada. Manirtada. Sekalipun ro itu mati, dahulunya kasrah, tapi inya satu kalimat, maka bacaannya tafkhim. Ila manirtada, jangan manirtada, kada boleh kita. Wahini kan tapi ada lagi guru tajwid ini, guru lagu nang banyak ini. Lagu aja. Tajwidnya kada tapi kan sabulirit. Kecuali orang nang diridhai Allah. Irtada itu tanya bukan lithalab, kada. Illa man radiyahu, kecuali orang nang diridhai Allah, mulai dia ilmunya. Siapa orangnya? Mir rasul, daripada segala rasulnya. Tafsirnya au wali atawa walinya. Jadi jelas rasul dengan wali dibukaakan Tuhan hijab. Nang gaib tidak ada lagi lawan mereka. Nah, ini. Jadi guru tadi dibukakan hijab, nang anum ini dihiri oleh nang tuha, tuha. Dibawai guru bajalanan, imung. Disurungi guru masing-masing lading sebuting sorong lawan burung sebuting sorong, sikung sorong. Jar guru, ai murid-muridku, masing-masing ikam sumbalih burung itu di tempat nang kada kalihatan dan kada kadangaran siapa apa. Wah, ini handak dimasakan saudaranya. Masing-masing. Lalu berataan membawa burung nang sudah basumbalih. Inya basambunyi barataan. Nang halus tadi, nang dikasih guru, tetap burungnya hidup, ladingnya kada badarah. Kanapa jar guru ikam, hai anakku? Pian bapasan sumbalih di tampat nang kada kalihatan dan kada kadangaran urang. Ulun kada pakuleh tampat itu. Di mana ulun berada, tetap dilihat Allah dan didangar Allah. Nah, ujar guru, dengan makrifat inilah aku jadi sayang lawan nang anum ini. Sesuai dengan Rasulullah, nang paling dikasih sidin urang nang tinggi takwanya, walaupun bukan zuriat sidin. Apabila kurang takwanya, walau zuriat sidin tetap dikasih jua. Karena Nabi maamalakan, "Inna akramakum indallah atqakum." Begitulah sebagai nasihat, bukan mahina lawan siapa apa kan. Berlomba-lombalah kita mengerja takwa. Jadi amalannya sama aja deh, cuman ini jelas kepada Allah Ta'ala seluruh nang maujud, baik nang qadim maupun nang hadis, karena ta'alluq sama basar kepada segala nang maujudat, ya kan, dengan inkisyaf ta'alluqnya ngarannya. Nah, itu. Jadi kuatlah kita itu malu dan kuatlah kita itu apa, maninggalakan segala apa nang dilarang Allah dan maninggalakan nang fardu atau mengerjakan Allah dan meninggalkan fardu. Dan kada wani berkata-kata nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kelihatannya dan kadangarannya. Itulah sebagai mukaddimah dulu, ya lah. Insya Allah, Allah Ta'ala kena pulang nang menjelasakan pahamnya. Kita cuma disuruh membacakan, ikam suruh mendengari. Lamun kena Tuhan nang menjabar-jabarakan kena di hati ikam itu. Sesuai janji Tuhan, "La tuharrik bihi lisanak lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'na bilisani Jibril, fattabi' qur'ana, tsumma inna alaina bayana." Tsumma inna alaina bayana ini kena nang dihadang lagi. Asal masuk dulu, kemudian kena pahamnya masing-masing. Zaman fitnah sudah beruntungannya, zaman fitnah. Tapi kalau kita masih kawa bertahan di zaman fitnah ini, luar biasa. Lebih daripada sahabat dibari makom. Rasulullah sangat rindu kepada orang yang di akhir zaman yang menyambung sunnahnya daripada orang yang di zaman lawan inya. Orang masih zaman lawan inya kan nyaman aja. Nang mendengar habar di habar gitu. Lalu kawa memegang itu nang Nabi Muhammad saja sidin rindu banar nak mendapat inya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma atina afdal ma atayta ibadaka salihin. Allahumma astur uyuba muallimin anna wa la tadhhab barakatihim anna. Allahumma astur uyuba muallimin anna wa la tadhhab barakatihim anna. Allahumma astur uyuba muallimin anna wa la tadhhab barakatihim anna. Ya muhawwil ahwal, hawwil halana ila ahsani. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Innaka sami'ud du'a. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alamin. Ampun maaf lah.